Hai mom semua. Kebetulan kemarin anak saya sempat batuk. Saya pun semakin panik karena batuknya tak kunjung sembuh, apalagi kemarin sempat demam lumayan tinggi. Jadi terpaksa saya bawa ke dokter dan diberikan obat batuk juga demam. Ternyata anak saya tidak bisa minum obat, bingunglah saya. Karena kemarin kebingungan dan anak tak kunjung sembuh, saya ingat pesan ibu di rumah. Kalau anak sakit batuk, kasih aja bunga-bunga belimbing wulu. Akhirnya, saya ambil bunga belimbing wulu, kebetulan depan rumah ada walau dikit. Cuman bahan lainnya harus pakai gula batu. Yes, karena kristalnya lebih besar dari gula biasanya. Oke, sekarang saya akan jelaskan cara membuatnya. 1. Siapkan bunga belimbing wulu yang sudah dicuci. 2. Misal, bunga belimbing tadi sebanyak 50 gram, gula batu yang dipakai cukup 1 biji saja. 3. Siapkan dandang dan letakkan bunga belimbing wulu beserta gula batu pada wadah. 4. Masukkan wadah yang berisi bunga belimbing wulu dan gula batu ke dalam dandang dan mulai dikukus. 5. Tunggu beberapa menit sampai gula meleleh. 6. Setelah gula batu meleleh, angkat dan saring sari bunga belimbing wulu dan sari bunga tadi siap diberikan kepada bayi. 7. Berikan hanya sebanyak 1 sendok teh saja, dan minumnya maksimal 3 kali sehari saja. Metode ini bisa dikatakan di tim. Ada cara lain yaitu dengan merebusnya di air mendidih. Dan jika tidak ada dandang pakai magicom bisa juga. Mungkin butuh waktu sekitar kurang lebih 15 menitan. Kebetulan pakai resep dari ibu saya ini. Hanya 3 kali minum anak saya sudah langsung sembuh, dan sekarang hanya tinggal pileknya saja. Tapi penggunaan obat ini hanya untuk 1 tahun ke atas. Karena sudah ada penggunaan gula. Ternyata bunga belimbing wulu banyak manfaatnya antara lain. 1. Meredakan batuk pada bayi. 2. Meredakan sakit tenggorokan. 3. Mengeluarkan dahak terutama pada bayi dan balita. 4. Mengatasi asma dan sesak nafas. 5. Mengobati sariawan. 6. Mengatasi bibir pecah-pecah. 7. Mengatasi gusi berdarah dan banyak lainnya. Mohon maaf jika ada salah kata ya. Jika berkenan silakan diambil manfaatnya. Karena saya ingin berbagi info kesehatan yang sudah saya praktekkan sendiri ke anak saya. Semoga bisa bermanfaat untuk semuanya. Salam